täna on siis tormas kabeturniir, mis pühendub isade päevale ja kuidas kabemäng läheb, kellega tulite siia? Tulin lastega. No, kabe läheb praegu vaevaliselt. Aga palju lapsi kaasa tuli? Kolm. Täna kolm. Kuidas sul kabe meeldib? Mängid esmakordselt? Ei mängi esmakordselt. Mis su nimi on? Mis öelda? Anna-Mai. Anna-Mai, aga kuidas ema nimi? Jaana. Kuidas perekonna nimi? Sepper. Aga jaa, jaa, edu. Aga üks põnev mäng kindlasti vist, et tasub õppida. Absoluutselt. Ja edu. Absoluutselt, aitäh. Korraks segan, millised mõtted kabe tekitab. Annab mõelda. Jah, keeruline on. Tegin alguses ühe väga tobeda käigu ja nüüd on nagu keeruline. Aga edu ju võibolla tuleb paremat kui hiljem. Selge, aitäh!